Вому. ТӀаккха церан критереш вайна Делан къинхетамца цӀе басе ма хьаьжжа хьан бевза уьш. Хьо мел чӀогӀа духар цара хӀара мурдийн пес цара тилларх, мажа а цхьа ший кепара хуьлу церан, юьхь тӀера босса, даге хьаьжжина мокха хуьлу церан, хӀуъа дина хечи ког бац бан лууш хуьлу уьш, и фарз ду моьттуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. ТӀаьхьарчу хенахь оцу эфирашка вахуьйша, боьршанех суннатехь болу кӀентий куц дуьйцуш, церан хатӀ дуьйцуш, къамелаш дан волавелара. ТӀаккха тӀе ма хьаьжжахьа, ваххабисташ бевза шена, иштта хуьлуш, вуьшта хуьлуш бохуша, тӀаккха суннатехь болуш болу нах, суннатехь болчу нехан сифаташ, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат лардеш болчу наха, и цара ваххабисташ бохуша, уьш цхьа церан цхьа мах байа гӀерташ санна, кхечийн ког хьалабахийта гӀерташ хуьлуш, хӀара а хуьлуш, кхечийн ког хьалабахийтар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду. ТӀаккха хьо санна берш санна, и вежарий хӀора кӀирнах барбершоп чу оьхуш, хӀора чо нисбойтуш, уьш лелаш боцу дела, уьш бевзаш хеттар бу кхунаш. Шайн ял ма езара, маж ял, и маж Ӏадуьтуш болу дела. ТӀаккха, цхьа хӀума хьахо лаьара суна, АллахӀ Дала Къуръан чохьа, и мунафикъ нах буьйцучу хенахьа, АллахӀ боху, субхьанаху ва таӀала, пайхамарга: «Ва иза раайтахум туӀжибука ажсамухум». Хьуна и мунафикъ нах гича, церан догӀмаш тамаш бойту хьоьга боху. ХӀунда аьлча и Ибну Салул, оцу мунафикъ нехан корта хилла волу, иза а цуьнца берш хаза куьцаш долуш, андай болуш, догӀмаш долуш, товш болуша хилла уьш. Дала боху пайхамарга: «Хьуна уьш гича, церан догӀмаш тамаш бойту хьоьга. Ва ин якъулу тасмаӀ ли къавлихим». Цара къамел дечу хенахьа, церан къамеле ла а дугӀахь, маттана говза бу уьш, къамел дан хууш бу уьш, хаза бу уьш, товш бу уьш, куц долуш бу уьш. Амма кааннахум хушубун мусаннада. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьа мур йолу дечиг муха хуьлу? Оцу мур йолу дечигах тарбина уьш. Цхьа пена тӀе дӀагӀортийна, цхьана хӀуманна пайдена йоцучу цхьа мур йолу дечиг юй, и санна боху уьш, боху АллахӀ Дала: «Яхьсабуна кулла сайхьатин Ӏалайхим». ХӀора мел долуш долу тата, мел йолуш йолу гӀовгӀа шайна дуьхьал ю аьлла хеташ. ХӀинца шайна дуьхьал хӀума хуьлу-кх, я АллахӀ Дала хӀинца шаьш гучудохуш аят доцу бохуша, хӀора долуш долу тата шайна дуьхьал хеташ боху уьш: «Хумул Ӏадувву фахьзархум». Уьш мостагӀий боху уьш, царах ларлолахь боху Дала пайхамарга. «Къаталахумуллаху анна юфакун». АллахӀ сийсаз бойла уьш. ТӀаккха муха бакъонаха дӀабоьрзу уьш. ХӀара нах хаза куц-кеп долуш хилла-кх уьш. Делахь мунафикъаш бу уьш. Тахана хаза куц-кеп шайн ду аьлла, шайх шу дозалла деш далахь, и бусулба вежарий куц-кеп ирча долуш бу аьлла, уьш шу лахара хеташ далахьа, иза цхьа а хӀума дац иза, башхалла яц иза. Куц-кеп муха хилча а, амма оцу стеган лелар, цуьнца АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг а цуьнан дика хилчхьанний. ХӀара мунафикъ нах, хӀорш куц-кеп долуш хаза хилла хьуна. Цхьаболу сахьабаша эрча хилла хьуна, куц-кеп доцуш. Амма башхалла хӀун ю царна юкъахь йолу? ХӀорш сахьабаш бу, эрча балахь а, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъостий болуш. ХӀорша шайн куц-кеп хаза далахь а, хӀорш мунафикъаш бу. Иштта башхалла ю хьуна, АллахӀ дин тӀехь а волуш, суннатехь а волуш, эрча валахь а волуш волу бусулба стагана я шен дин доьхкина, оцу динаха, шена кхача бар, кхача баккха а, сом даккха а, цуьнах бахьана дина, шен дин доьхкина лелаш волу стагана юккъахь, и мел чӀогӀа хаза товш валахь а.